Hujiksu ai famda leiba leitaba CM oiba oidaba ai maduga mari reinade sidi leibak praja gini mayam awana tarba mayam gini leibak gidamda kathoba mayam gini aduna ai leptana mayam gi thabuk tawjagi gini ribo apun balukki thawurel sin sumaina awana tarba matamsida mayam bu ningsing biraga kawbiraga kummamagi lakpa harau kumaida Larak thirabi mayam bu yohan bipa sarugya han bipa aduga masi sindi bidang kai hanana tagasuri sumaina civil society voluntary organization aduga public leadership ngasi lakpiriba tinbiriba real game da leiba isa sing ima sing isan sing ise sing inauk sing punamak se makhoi marangai gi oiba thabakta mayum makai thadog leiba natte leiba ki oiba thabakta fattaba mioi kharana silakpadagi nasigi legom sahum khangana question share gelebani aduna manipur gi miyamda aina appeal tawning basinga sigi uribok apun balup na tawiri basumaina until the unless ai selisa sing imai bil sing silnawga punamangna magi hanagi leifam da community amattagi wafam natte ko manipur da mahoro ni leiminar mayam si magi leifam chafam mafam da hanjandri bhawba aikhoi organization sing aduga political leaders sing social leaders sing ngasi uripok apun balup na tawiri basumaina festival khudingi awana tarap khudingi matam punamakta lepinaba lepminasi haidana ai appeal tawjari ima sing isan sing sia sing wakal hanganu kathopa mayam amagi mapandagi ngasi manipur leirambani ngasi na koina kathoiba na koina wari mayam sigi fall tungi mirolna amadi lakhaduba mayam na sonaraga laihogudabani mayam gi fanaba tawbada awaba nangmani abile sona matam punamakta mayam bo sanba waisno bulingi leibe sa sing su sing punamak na da yektana matam punamakta angai phadaba leiragadi asianagi awanagi angang lai su mingtan na phangdabagi anaba lai ba pukatpada khudong sadba leibasingdo madu apun bulupka hauna birerga egi site gi su pananga su dum lai hujiksu ai famda leiba leitaba CM oiba oidaba ai maduga mari reinade sidi leibak praja gini mayam awana tarba mayam gini leibak gidamda kathoba mayam gini aduna ai leptana mayam gi thabuk tawjagi gini ai masi haijaraga mayam bu Kurumjari, ano niol sako gula ko sa mayam punamak ibutong na samdi ko sino na hajar kay kurumjari.